Diphu arongsopi along ingnam a-ingnar ahur kevang. Hidipi Sport Association atum pen Hidipi Cup 2024 apharman kapamanpon. Borsing Ronghang Mini Stadium along Khel Maharon Howraghat LAC level competition kapangchengpon. Borsing Ronghang Mini Stadium along Khel Maharon Howraghat LAC level competition kapangchengpon. Matijong achiklo niphai nerkep arni Phuloni constituency kaparlo Loringthepi Borsing Ronghang Mini Stadium along Khel Maharon Howraghat LAC level competition kapamanpon. Labangso asai pini Matijong niphai nerkep adap porphai nerkep malom pen pangchengponlo. Labangso along Howraghat LAC angkang kaparlo kaprek kaprek constituency pen vangsi football, volleyball, kabaddi pen chenglok kaprek kaprek ason sitame pathuponpo mate chedanponpo lapen labangso ason ason kapathu angdung kiti kapathuponji non kevangji Matijong kep arnisi pathuponthupo. Lapen bangso angdung kiti along kapathu kehai atumsi puthot district level angdeng pathuponthupo. Lapen bangso along aluhi aman peng pen kachetongdun lake KAAC EM Kangbura Killing, KAAC EM Bili Mohan Khaklari, Dipankar Bora, social worker Sangpi Sabina Teronpi, lapen aluhi aman peng pen kachetongdun lake Phuloni and Centre Municipal Board Chairman Moja Sing Ronghang, Phuloni VDC Chairman Dhoniram Ronghang, BJP Phuloni Mandal President Naren Bey, Phuloni LAMPS Chairman Bidya Sing Rongpi pen chenglok ke-ongdung manpeng kedo atum chetongdunsi labangso asai along ardi pidun. Phuloni pen Drobo Bey Chinthong report, North East Pei News. Diphu arongsopi kaparlo Gita Ashram Sonsing Timung lapen Men Hanse arong ingnar ahur kevang. Lasi Diphu malom kedo arat atum do-an kacheremek pen kedo aphan kachesiksi keme. Matijong niphai throksi arni Gita Ashram Sonsing Timung lapen Men Hanse arong ingnar ahur kevang. Pinpur damsi nang non hetjong Checharlangso along tumi het sita ingnar katengkheng ajok ingnut apran dam nanglo. Sonsi Sonsing Timung arong lapen Men Hanse arong along patove ingnar vanglo. Sonsi hadak kedo arat atum kaningjepon ateng ke ingnam raikom saikhi atum vanglo sita amethang asai chiklem pameme pusi aning kepung alam pherangke athengno nangchethandun. Lasi ladak komatlo adai ke. Diphu pen Heraskin Bey report, North East Pei News. Ke Maya Ronghangpi, dak Men Hanse arong penlo, dak neli hem abang Terang hem. Patove apor lapuson ho ghotona abang ke dak neli hem aphrang mate hapu pongrep anatsi, sonlo ingnar vanglo. Amatsi nelitum ta kaphere onglo, agom longlo. Sita nelitum athordun haihe pusi hem arlo dokliplo. Amatsi lasi non abang ke forest atum aphan kachiningri ke lahenlo. Ajo nalo sitame forest atum ladak alom nangdo nangpo. Mane nelitum ke chiri thekthelo. Ajo ta mane nelitum ke hajira chongda nangkok tema. Lasi ajo ta lakpo, mekjang rongpo, anke lahai agom chelongdepo, lasi mo pini pinadet pote alangtum adai si anangpo lake. Lapen kethe keding atum aphan sitame chiningrilo, labang ke nahok pen sitame nelitum aphan nangbor-ipidun vek nangpo. Ladak to Tuliram Ronghang aphan sita, lapen Juni Timung aphan sitame chiningrilo, alanglitum prapjin pen laso apot abang nelitum aphan nangpachunpi nangpo. La forest atum aphan ke ajo nalo sitame dak nangbiklung nangpo. Mane laso angnar dak pen damde tik ke ajo nalo sitame forest atum abang ke nangdoklung nangpo. Lalo. Nangjitum kevang apot. Neli men abang ke chingri abang ke patumi ningve penlo. Angnar kevang ke. Anke patumi ningve abang ke forest atum vanglo sita ajo apor alamso pu phinu kanglok nane so adim langdam ba. Langdam cholo anpar ke ajo pen apor atum chedamjuilo. Anke puthot patuve ta sala thala tuve abang ta khobor pipilo sita hot pu Timung arong. Gita Ashram adung an vang pusi pu sita pu-an ke vangve. Si nelitum kachiningri kangtung abang ke lahelo, forest atum pusitame jongsi nelitum rong aso kadokave atum aphan keduk kelak atum aphan si rapji ninghang pote, nangson anerlo ta vangra asapso angnar aphan kosonsi konatsi kedo ma, konat pensi keplung memeji ma, ba kenep nangji pusita jongsi lason jongsi do, abidi do pote nangson anerlo seta vang asonte pusi neli media through hoi pen neli forest atum aphan nangchiningri kangtung. Ajo ason vangpo, ajo ke konat tong done, kopi tong konat tong ke chepatuji ne pa monit anta methang ta pran alam dokok. Si chephere meme habdi ta pi tang na apot, lasi neli hem abang ke non ason anerlo ason vang ra. Hidipi Sport Association atum pen Hidipi Cup 2024 apharman kapamanpo. Matijong niphai nerkep arni lakhai ingkoi ra isi Borjan constituency kaparlo Hidipi pathu aklam along karlitang Munthi Rongphar amen pen Hidipi Cup 2024 kechengsi arni kapamanpon Hidipi Sports Association President Philip Teron lapen General Secretary Kaman Tisso atum pen paterpiponsi labangso Hidipi Cup 2024 apharman opening ceremony pangchengponlo. Labangso along alohi chophapon Borjan MAC Surya Rongphar, KAAC abitung atum chetongdun lapen VDC Chairman Sonaram Singnar chetongdun lapen Pankaj Teron, Honorary GS Kasa, Rilipson Ronghang DSO, Karbi Anglong lapen anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun pen mei ardi pidun. Karlitang Munthi Rongphar aphan chekimopon amilur kekaipon Borjan MAC Surya Rongphar pensi kaipon. Lapen adunthu Hidipi Sports Association along karlitang atum aphan an chekimopon. Labangso pathupon along Jirpo Chingrum FC lapen Hidipi Sports Association atum pensi pathuponlo. Jirpo Chingrum FC atum ketheng muchot ajok goal isi thaponsi chepahaiponlo. Labangso pathu along ingsamjin pensi pathupon. Borjan Hidipi pen Hemari Bey report, North East Pei News. Hidipi Cup 2024 kecheng arni. Laso kangkupon amei along lo do, Hidipi Sport Association amei pu, Philip Teron, achunbang, Kaman Tisso, tangka kami VDC chairman, Sonaram Singnar, pachenglo, kadokave anta ta chetonglo. Dia labangso cup labang ke neli new akidisi, Munthi Rongphar pu amen ta kachekimo amen ta chetonglo. Karbi Diphu Aron ahut Samulbari pu along hadak isi khei aphan kachesong pu alangli lapen Hari Sangho abang potrok bong dak aphan nam nang. Association ke, KMC angbong ahirjume kelongji aphan kachekimopon lagi. Lapen guest of honor, guest of honor dak kedo-an neli anuttin aphan si amen pangchengponlo, lasi choro palo Hidipi Sport Association along pini opening ceremony kalitang Munthi Rongphar cup alangtum pathupon po, amen pen pathupon po, alangtum solam chak nangpi pen along nangkachetongdun atum an la guest of honor kadokave alangtum Hidipi Sport Association along ketheng menam atum an aphan ning aklong pen itum MC pahin ta aphan choro pajirlo. Lalo lasi football pathu labang ke nonke kachethang kachingpik kepathulo, lasi kadokave Karbi Anglong along kami along along kami Karbi Anglong Sport Association ahin pen club league kepathu lasi halabangso club league along dak ke apor kachelongde pathulongde lasi non labang pathu pute dak ke kere along club atum an kami pathulongpo lapen oi ini atum labangso football pathu kachethang along atum kami patidunlongpo pu pasir langsung kani hai lasi kadokave na Hidipi Sport Association pen kedam kachenglo kachepaduk kacheng pen pini an apar ta menang atum choro kono laso laso kachetakpon pen nelitum dak Hidipi Sport Association ahin pen sitame kachethangji aphan hirjume hangpidunlo.